Alright, welcome back na ndo mwanchu muligiriri Ogetembe Television na Getembe Fama aiga sumorobri etwani ne Getembe bona mambia tuagando muntu mukomoke tunira mangana mayase nsomali radio na bigwa ase jiduka emambi ya bono. Karibu sana magazeti onsi tuanyolega igabona mambia ngukwanira igazeti ichonse pe gazeti ya Taifa Leo, igazeti ya The Standard nili ya The Daily Nation. Itura kumanyi aliyogwate kabona mambia kurwa sabuli kimo gazeti mambia bono Matilda tuira sobo ngase birenga bya magazeti ase buna bono gazeti ya The Standard ringana rinene hotabanga keep of politics okwanirega tia bawaziri pagenda tukwebukania ase amangana asia sana boigo abarai gazeti ya The Daily Nation about Trump aid freeze triggers HIV crisis nga andake okobutoro ko nyukuro ase enseri ya Marekani nigobono iraba sekoreto muchando monene asokwambukirwa kusokwambukirani nabo komentakana kuburire bwe ebinyinyi benyamoro aiga ase ense ya Kenya na ase gazeti ya Taifa Leo nje mbwate Taifa Leo gaiga kekolikiane na rai goirete nando burai abwate miaka 92 aravu oragambire Kameruni emiaka 40 bono goikiraiga omenti rwande miaka 7 oyo korukupia oyo kekolikia ne live direct mama ke mundu nga bia rais mkongwe mapema nonya ni nchobo tureti ndati korwaro rais mzee Saidi Afrika pia na abwate miaka 92 achaguliwa kutawala kwa muraka mwingine 7 licha ya kuongoza Kameruni kwa miaka 40 40 ni gari miaka 92 ngana ndo menture tamu yende tamu yabone miaka 7 igombu yakugamba ase gazeti ya The Standard ya keep of politics okwanira aba waziri na boigo ne bwatega ti yaba waziri chibicha nchiraiga ase obusibo gazeti iga bwatu waziri omonene Musalia Mudavadi Yoromo Prime Cabinet Secretary into bwatu waziri bobo ndi boimbe omoske Kipchumba Murkomen na boigo waziri bobo cheno omoske Ndwale na boigo ntubwate police boss goso yote neta abanyanyimbo imesi ya Kenya Douglas Kanja nekere ko batebinga andake seni gobono egati abakenya beso kirina kwemurungania onaba waziri abaiga na boigono yo mutenene bo banyanyimbo niko babiri bagwesonania ase siasa echo chigenderete imbe yense kubwa mono amangana wase siasa eri yobochori oboke bumanyekanete na by elections aiga asensi ya Kenya epeji ya kane gazeti ya The Standard yonyoro mugano yo sinchira enyikirano keep of politics tigana pi na mangana siasa kero tutugete sigani juon by the way gazeti gikukura igoro yabozire kulingana nilichiko o civil servants bagari waswana ya Samari campaign na mangana alia yokwegera gusugu kwananga oyonero konyara utakonyara ayo sina mangana ali kila gazeti yubono mambia na yabo igomo Kenya ni wende konyamanya bona mambia tuna gazeti ya Daily Nation. Daily Nation isikiwa na Trump aid freeze triggers HIV crisis kwanera umuraibu nsiri ya United States nsiri America Donald Trump maiga yuko Rusia gosokubutora ubwa matebo bokonyi abwa mangana ali maliogali y'abantu bale nendwali yenyamoleo uche chinse au chirunguru Africa na mono ensi ya Kenya niko mono imechandagenda konyora baruire bale nendwali yebinyinyi benyamoleo nyora umugano likire chibe chichiaga tibono mambia ugukwanira inga kurwa kogenda konyora maliogo busa wika kuligere wosa bono nigo wika abantu batumia wika shiri busato kwerenga gusokuligirira na konyora obokoreri ubuya bwa maliogo yenyamoleo mechande menene asi abaruire bendwali ejo mangana makonsa Matilda unyolenga nigo serikali y'ensi America yabutulete obokonyi bwa maliogo alia yogo kea ni gusigo tangenya moleo uchinse au charongoro Africa egati aba Kenya kirema yabo bonenga ne yalete michanda sabaruire bali bwate michandi HIV. Yes, bono besa nchiyo chiko garamia gusichiko tinira amariogo aisaine na boigo abantu bunabono bantabange andake bunabagwetinga vaccine ya tokire gose chanjo nera raso ebinyinye biga andake nabo konyoranga abantu bachakire gotebaga usibachakire gotwara osemberenga umuchando no rwaroro korende akero bono ya tokiringa chibesa nchiri kubwa tukausibesa nchiyo chisaine chyo kurigereria buna oburiro bwiga buranyare abaruire bonsi baranyare korendwa gose bali bamenyete na umuchando yo iga paranya ariko umenya nigo irabe umusaraba kusumusigo bonane ko chasinse ya Kenya
nyora umugono likirichime chichakane na gatano as the Daily Nation igoro murobuli go se smart bad rocks yale turwe bayedeo koranga sector isemi nigende kwene kia kubeka emikakate chinjira au chukulenda matemu amanene kuikraboniga egotobekaranga nigochi egose ekibuli bene kia bigruige kolendwa mono asegwetani chikontina chimibere na 50 egati kontina chimisano na 42 chirichi gosi chikuwa chama temwa manena ayua cha kirebene ayua gende tasyon samu au imensi ya Kenya inegati ya marobeli au sector ishemi ya bikirege kama go kwene kingango tangira mangani michando yobo ibelibu ama temwa iga gosia mangana ali ya matemu gosaligwa na bokora mugono likirege iga asabaro kyo ba grade 9 au bacha getama temu roromoro kiwa asiga zetu kumulekerwa bunacha getama temu kurwa siskuru ya St. Miles imnakuru kago saba akade gusaba ka kirage agote yago ikanga kirengo ngambia mono ngago chako kora matemu amatemu cheko nakora tatu mwarore unakanga naiga taliae ya taliae abayasi busy na maje kiagero kore terwe engoko na bokore terwe engoko ko akorera matemu ani bono sokoro okay na yasi busy ngaki si busy okore terwe engoko akorera matemu amagena yengoko kwara karanga kwanza arore kana gosino chikobe chefu gosino chikobe murugi ekero tule ase engane yo ya matemu mwanchumo tegerali ekero wente komanya nkelinga agoikraboni ga ketukwanira amatemu iga Matilda aborokiwa agoetania chimilioni sato au bago chui karansa matemu ayo gusa ubacha geta matemu ayo aborokiwa chiribu emerongo ebere na isano ibere 27,498,000 waujo kwa matema kipsea kia aborokiwa 21,677 wao koralia kichizea na boigo aborokiwa 800 guse aborokiwa 6,867 aboigo bao koraki seona nateba among aborokyo bange bawuchokora matemwande alia yoborema nemechandende menge na bari bakwenekiwa segazeti yube chitia gatano Daily Nation na bakora matemo kia uchuchaka lakini unyulenga amatemo ya junior enere ntunde ya bentangani uchaka junior school abandabu aborokiwa bali baikire ekerengo kigoro mono ase umurobeliga OCBC abambali bachagitiwe balekera asise to bagachakyo kwa busa chichiro chipara lakini nabo baikire grade gya kianda bono baguchokora matemo matangani kigima gose bagokora matemo pagendete na matemo matangani kigima a junior school na sokora era tebiro somo chokora engo korawi kitaringo korago chi gora tai karansete igor no aringe meeting mama ke muntoma amatemu live and direct mwana no aringe meeting ya sababu abonzi bako kora matemu live and direct kwa raza duniani mochokoro ine meeting mochokoro nora na kigwamro ke wakaroket kikatika aja kachukurukana ngote makaraje Nora where are you okay mochano tuyo na boigo ase gazeti ya The Standard page ya gatano na limo egotebana Canon Fodder Kenyans duped into fighting and dying for Russia ekiro esegi egatiensi ya Russia na boigo Ukraine ya chagete nigobono yarorekanete nganda ke serikali eri ya Russia nigo ya chagete konyora abanyanyimbo gose police korwa asichinse ao bakagenda kurwanirira ense eri ya Russia korende nekiromo rai bwense yo omoske Putin akonyara gukana ebitamiro ebyo nabo igokorera buna abanyanyimbo mbayo bakombo tukorwa chinse chinde gose bawo yeti gukorwa chinse chinde uchikorwanira uchikorwane segeyo korende boniga nigo ya orokire buna abakenya bange mbale egati yabantu kurwasi chinse mo emergency ngima bono banyarete gutigara asichikambi ime yenseri ya Russia nekiro bono no nyene serikali ya Kenya yanyare witabanga maina bakenya mbale bachandegete bagendete kubekwa so bagendete kugachwa bwase chikampi imeyensi ya Russia abo bono serikali ya chakire koligia enchira wetrase wizara eri yamagana yitsinsi chesko gotenerwa nere almost kemsale mudavadi bono serikali ne chikoya abakenya abo bagendete kuratira
ase chibechi chia kabiri gazeti ya The Daily Nation goronekia bread from the jam Nairobi's occurs risking all for a living watabakanga abonchilia barase muchuli Nairobi ngakiba konyora omugati obukira lituko wetira so witinyana kwa magali siba usigali asebale ile nene ya thika roni chigali chibara chinde chinyinge ekolengana ni gazeti egakalikora kinga ekero achigali chiti nyine sokoro kero chigali chinyinge chibwege chibwate jamwa sebara abonchuli bale bakoko kanga no bakurusu mugati yobo asoko ni bintu sigali nyore chibale chibwata bantabanguse chibwate chigali chinyinge asebo igo kero matilda okuligereri omugano igoli kirase gazeti iga no muri kirabonchuli au omugano bwate segetende sana lero iko mutaro le gusiga iga ubwato bolemu ubwata sakolema ubwata sara bikiri toke ubwata chinguru ngakera rosibesa lakini nkolirana chabwati besa abonchuli abayige baganyire tenga chigali chitinya negali Nairobi eligera bamnyokie bintu konia asi chigali nkulige tule no aychire ite akembugali ngo wakande sani chira bagari bako na bere igo ekero yarurekanire nga ejamu ya bere gose chigali chanyarire go itinya nase nari abonchuri bako gokiwe kiagera nariyo na bogo sono egali mekwanyara koni na roja kere na korete maandamano ekero mongino na asiegete chau ne kebuli serious ngakura bantu bakaichora tugasoka ke igosali ekerrano tugatena pake para bantu bagoteba nkiatari ko igurira nkiata aki yangu bono chigali chikatirina kurwanali kuruga iganali bono muna chitene ine igo abantu bagenderete koni chikatirina nge 2 hours nabakoro mugano yo ase gotobekana omunchuri nalega oyomo okonyora elvu ya mokira lituko asogo samba ebituma bya ya sebara munchuri onda akonyora chiribu sano kira lituko ase okonia amangana ice cream inegati ya mangana mange abonje bakonyorera asensemelia Nairobi ne nyore segeto kuroso mugano iga chibe chichia kabere na gatatu nkwero chero mugano yo gazeti ni ya The Daily Nation Matilda na ase gazeti ya The Standard asemo page ya gatatu ne bwatu mugano iga ukwana mugana yechipara che serikali enene anamuno nekira bono ama muchabekiro cha sekiombekire ya Kenya National Highways Authority Kenya igoro ya akeringa ni gobono yarorekana chinga kiembura egotu nigo chipara chiri chimbe kwanyoranga nigo toigo gose amacha mange agosoa asali ebimeri na boigo nonye netugo ere ange ne para na boigo nekiro obagote obunda amangana drainage gose chipara chitabekire drainage chitabekire metaro chitabwatie metaro na boigo makarabati asinchira ebwenerete bono chianyareko bachikoreto bokongo nekero kurigireria aya igana mangana bwatete ase chinsemo chonsi ekero tukwana chipara na boigo kejisea kipsea exams begin amid schools state row over capitation ngabona matebo igana bachagete korene omachanda story no linga serikali teranyara kubwatuka chibesa chisaine ucha ase chiskuru chonsi ngabono chiskuru nabo chigasiekire nonye abalimu abanene bakumitinga pesa nchiyo chikogenderere go sichigenderere chiskuru serikali tikalite na madeni akonyora umugano likire chube chichi ya gatano na gatatu gazeti ya The Daily Nation Kenya Russia talks to end shady job na bokora gali bwa matega tinseri ya Russia na Kenya kulingana na waziri olnechinguru gosemo waziri wada chinguru chini na saba waziri uyo Musalim David na bigo waziri wa mangana ichize chisko nigo aina kiringa chinkwana chigendera tega tinseri ya Kenya na Russia uchikoene kinga obwa matobu ya gati obonchiri chise chibere abwa abaire bogotingi gwa kirge nyoro mugano uchibe chetana gatatu bono mambia igazeti ni ya The Daily Nation karokora chibe chiko bibono mambia gwa tonga nondo gukwanira igoro ya aba ekyombe kyabantu bali bagosibali aba abatali ba Kenya babwate tu amangana mayoko ni malioko yogotindia tukwanira aba Iran abali babwate tu asenso bali Mombasa anabokoranga ngaki egose muruliwe kina kyabo ogenderete nyora yonsi igoro ya kasha shwale Iranians au kono babwate no malioga isaine chibiriona isano na isato chiruta ibere yogotindia aiga Kenya asepenzi ya gatano na kabere ngukwanirere ngane yo ebwate ekirekoreranga chikilo chikilo elibweyamo na merongibere na inye gose 1024 kilograms ya mariogo ayo anyarete kubwatwa chitariki merongibere na inye ase
chinsemo chiri chia coast abantu abo batano nomo nekirego tebonga DPP questions US interpreters credentials in 8.2 billion drug case oyo nomugano rase page ya gatano na kabere naro ase gazeti ya The Standard na asensemo yenengu kwanirira roboti roko sana kro ase county ni ya Nakuru chinsemo chiri cha Naivasha orogongorori rwa mayu ekere watabona shock as man kills his 2 children and commits suicide nigo omo gakoyoiga nga omo nande no mosa endo chinga bwe miaka or in his late 20s anyarete kubikira abana ba Yesumu aserungori nabo gokorwaro nera akanyara wesungia nekere ndo chinga mamu wabo na bagukwanira aiga nekera gotebonga na bakumitie sana nekera anyarete kwirana anka akanyora nga enka nigetigalete roro kiagira abana konya banyulero ngori eyo babeire bobe nabo igono nyumugaka nigesungetie no mugano rase page ya gatano kekolero mugano yo na mangana yo bubo bonene sana tibetinga nkekora ebikoro byo boiti bikugendera gukorekana kurwa sabanta bange mugano yo yekoro ku comedy riri yani comedy riri yani egosari yo kwege yo yekene bona kero kuibuka kabisa bi nonye kwacha getira maguru na rubyo kwere chero tigana abana kuchiabu eastern problem amangana yo boitika rokore gazeti ya The Daily Nation boigo chika asensa Mach County ensemble ya West Bokota nigo tulokaranga boigo ebikoro bya bantu goitu ana mono bali bakora se manani yo kolenda manani nigo bya mentekanire kigima unabona bwikira so mutinyo iga abantu 12 nigo banga bayitirwa sensemble ya sinjira cyo bututukano lakini ikatukwa no boiti no waiter namangana agenda gomenta mono asensi ya Kenya tukuranga no twale mechandende yonsi tigakoirege tambukiro gyo goita gusigwe rusyo bamoyo Bogimamboro maiga yemichando tiga gui kona cha ekerelie kebe tutaganda segazeti yende chebechi komera kabere ODM moves to stem succession fallout na bokoranga bono nande chameli ya ODM maiga yomo sangerekano gusomo kutano monene bwabara ibe chame yo niko bono obai gwananire goshikubwata ne serikali na gokora kolengana na mataku gosamagania yoko bwata na amangana abroad based government ayuna mangana ene getuwa somo sangera somo kutano bo mutangani uyokora no museneto Siaya Oburu Oginga uyole mumuro mwabonye gusiraraira Amoro Odinga na bokora amangana yonsi bunaene getuno mo likibwe chame yo Edwin Sifuna koranga twara isifuno kunyako emina minanga tanjiti serikali ya broad based lakini bono litukuregoro na bwa tuketoro botiro ikiamba kirikia ODM bagotebanga wika bagendere go siria serikali ase musikira ila Odinga anyarete ko batiga kwikase omwaka oribo bachori mwaka 2027 ODM leadership backs Raila Ruto broad based government till 2027 na korwase ngwa kwanira igoro ya chinse mochiri orogongoro rwa West Pokot ekirobono ndochinga gati abajumbe kurwa sorogongoro county ya West Pokot bono banyarire koso wesoke na boigo kola umwe serikali asikiribune serikali nigo yabere gekwimoke bitambukiro ana mona sokorigeria magana yoborendi chinsemejo ekikeirere nga andake yarorekana ya serikali nige wanchereria urubebe rw'abantu abamenyi ba West Pokot bari bakorwa soro county ya Turkana egibono yairira abantu ba West Pokot korekana nga nigo bagotikwa magiga ngekikira irere SG yege comment kana kiagera serikali umetise gochero kana ngego konya abantu gete konya abantu ba Turkana county ya Tigaba West Pokot bono nigo erachikoba umuchando umone ndongene kurabu baba noroje sipuno yo mwaro kasibuna okorra bwate nkore nyanganyango omo senete Edwin esikati kirie kiagera no ndirikali ya matanga raira riate ni naria gukwana gotetu aroche ngaki oyo nero raja rusi arusi kiama kia OTM kurwa serikali kirabera kando nande bona ando oyo nando chire bono abwate nkore nyanganyangu tigako ngake kirikauka papa sifuna lakini onyolenga sifuna ataliero kwane tamangana yuka kulenda roboti kolengana na kirie committee enene chama yako lete ase committee unabokora barai au unabono umunyakirugo ujua choruntenera nere Oburu Oginga ntubategali abantu au unabono baba Simbaratu mugavana bwa county ya Kisii no balenge Gladys Wanga abange baliga committee yengi makigima nabokora gali sigazeti na bakwanete bagikirekera yo kuigwana na bakolega lakini usalika ngiyeko era babeke to murayone president yane ya Kisii county mai mbale kumbeke ere mutuga mutu kabisa piga
Musaliko gakibiche rigereria biche. Ingia. Rigereria mwana. Chate what? President ya Naro guseta hiyo. No ali lakini no. Mbabane tikobera bosio. No, mbabane tikobera mutuka kwanza nimba maite. So bongai. Oyo igao yo mu. Okoroke gazeti taria yorose. Number 2 Matilda boli onkorogo iga. Omo governor we county ya Kisii ni Garo Mokonyi bwe party, bwe murai bwe party. Charles imagine. Lakini ababale bosio barabiyoroche. Abale mutuka bano oyino munyakero bwe chama. Munyakero. Umunyakero bwe chama. Oyo ndolenzemo no muliki bwe chama. Omuliki tare gusuka motu mo face ara so agote motu wai. How comes back no never. Kurena gazeti ya The Daily Nation ajibe chiche 14 bono mambio mwanchu muligereri nigo egukwanira amagana au egotenga babu LCK Vice President want minister to stop politics okoranga omujumbe bwemba kazi ne babu wino amo numu rai gusi umurai munyakirugo bwekebekeli kyabo wakili Law Side of Kenya LSK Neromo Vice President Mwaura Kamata nigo bono bachira sekiyambero kwa mereliana boyo goswera gati ya amba abarai be serikali yati abawaziri waliwasona ni samangana ichi kampeni ichi siasa chia mapema Yonsi Nyanyole gazeti ya The Daily Nation chibecheni chiko menakane bono mambio mwanchu muligereli na siasa chia mapenzi njiringi ya Sere, continue. Gazeti ya The Standard kiroto kwanira oro mugano bwekia makirikia ODM nigo bagendete ko kosekia rorekane nga nigo kiamekyo ababwatani bachakire kororekana koligia chinjira baranyare kwene kibineki amekigia sukiringa kiraba rorekanire nga andake nigo babwate egetiro post Raila reality ODM fights for survival as Ruto plots reshuffle nga andake nigo yarorekere gosekera to kwanira nga andake serikali omo ske William Ruto nechego kutwara maonchorerio ase bunabono amangana yaba waziri niko yarorekane bali bekiama kya ODM mbaligeti enchira baranyare gutarira libagali abo ase serikali na boigo goskabosio nigo ndochenga andake naraiga oligete omo wakili umanyekanete buna Paul Mwangi ni gobona aligete oroboti aiga gukwanira buna andake gintu kiagerete Raila Odinga ari kunyara gosukangiringa nonye bakekera abwire nigo era ari go keep moving yani okogendera wetuma rioka bakekero obwire na asipeje ominarimo gukwanira mangana yechindemero andake nekere gukwanira buna eke act neraro gosense monere yabekiro ase katiba yobonera chikoneke buna chiserikali chichi county na bochikonyara auction gose koimokia koira endemero endeyonsi gose ichi abanyene gose chire private ekero yatokirenga chi abanyene mbaranyara wakanera chibasa chiri chiganeire bono ikyo abantu abangi gosaba Kenya abangi bemuronganiringa andake nigokera akonye abarai barime iye serikali chichi county usabarai barime serikali kwenyora chindemero asinjira etabo likubwatia richiko Karokora asagazeti ya Taifa Leo anamono chibechi chia katano mwana mambio kwanira mangana alisemi asabani watobagana mtainiwa kufanya KCSE Rumande Lam mwanafunzi yomo obwe grade kiligi ya katano nalimo nigo agochigo kolera matemwaye akibsea kuruanse echera emo yemaiga yukubiku biara asama mocho ayota kwanuga mwanafunzi grade 6 no mwanafunzi moke sana oibonero goeta oinero kupasi agwe mapema mama no goeta oinero goeta yani agweta drive and direct asenge ya moto yo kamurende tali igari moto yo murende bona libusiri na bali gocha ya matebiga igaiga okay omorobelio CBC Aye kwanyote mokori abana nonye umwaki orore buno mangana yale umwaki bona libusuri ne gairi gocha kumanyere bintu bisete okay bakarendo umusigari taya umusigari metena somete sana tako soma igoli gererio matebi abeka Agera tunasenga ne yo mangana yo nkorogo ajibe chichiaga egatatu egazeti ya The Taifa Leo ngukwanirere bado engane yesemi asaboro monchumuliri nigobone gotebekana abayibuli no barachikubulia egurube yokorose skuru chiricha saliuna aborokiwa bali batabwa timbwingi ya soko sali skuru yengobolengana no moziri bwiseme omoskejure so gamba uyu yakwanete litukuligoro asuskuru ya retain boys county ya Kericho yanyara ko gusaliona aborokiwa asata birenga serikali tebwa tikigancha yukwa gaje skuru cha saliuna aborokiwa instead nigo abayibuli bara
bachi wasome huko na kuagacha skuru cha bana bao bagusalia ese tabira serikali nigira chukua gacha wall guseko gita urubebe egosege chifense choka amangana negatia bible akoranga bone mechando ya beira sa bible ngabana bakurubikana bagusambe skuru bagwata kindi kyose serikali teligo cha hivi abaibuli naana ubagoso yemu Jenato mu mwana negatito yabangatali geli mwancho mutagali baadaye tutabinga birangali bambiri biga okay sari batali asobobe serikali era tungati abana okay ne bano musigari oyo bono gocha kombwata ne bane tabwati umwana okay ne re bono yo kakogosa ne rakore mapema tochi makali Ona makongu nchengere tesi umwana no bwe serikali nyosali ni rosi kujiga bwe sabo yaeli mapema ntesi ntekati na mwana yechi ko solinda chu kwanera igonkorogonya kwa bwate Tironde. Okay. Gaki. Utaragenda se omurembo uyu. Nkagireta sa mangana yechiko sori gazeti ya The Standard yotabana au minyokie gyata ochire nkuma Eliud Kipchoge ni gobona arorikani nganande naligeretie ekemina no kende kusena chiko minyoka nande asentunda yende asema minyoka akorekane ime ya New Semeria New York gotoka ime yense ya America nekerego tabanga na bara chiko kora guseko minyoka no yo manyekane tabuna Evans Chebet ekerego kwanaranga omo minyokio yo iga Eliud Kipchoge nikabwate myaka 40 kuri ninga tararosa bado naganetie gukora ki naganetie kuminyoka Kerato gata sensa moye biti omwanjumo tegereli onyolenga krabu keli gose timu krabu keli kia Nairobi United ni gombo yugo gia nyara ko kubaka chigo gege konyora obobui gati yabo amo ne timu ya Tunisia krabu kuruan semere ya Tunisia ikurunga Etoile asuguli sano ne mo asi isano naibere asobo biyobu mwanjumo ligele na bokora gazeti ya Daily Nation page mo likegema na manganda mangi kura sebiti na bokora nga standing chira matokeo au ase lige ya Europa wikiraboni kirabu kelia usetimu ya Arsenal nigere namba ya mokigma irabusyo gali ni chipointe merongibere naibere kubwati wana bona mouth chipointe 15 na isato aspasi na bagatatu 15 naibere chigaki Sunderland abagoswa namba inye 15 naibere nabigo Man City gokora sisano chingia se lige ya Europa League kulingalia se lige ya Bundesliga nigego tebekana club klikia Bayern Munich nigo bali namba ya moigoro gali ni pointe merongo ibirinye achaki Leipzig abago namba ibire pointe 19 na boigo Stuttgart chi pointe 15 namba 3 Dortmund bago namba 4 ni pointe 15 na ibire chigaki Leverkusen bago kora sisano chingia kura Serie ya Bundesliga kuligela la Liga bona mambia Real Madrid ni bali namba igoro gali chi pointe merongo ibire kubwati na Barcelona chi pointe ngibere naibere klabu keliki ya Villarreal jipointi ngibere na boigo Espanyol ikomeresano namba 4 na Atletico gokora asisano chingi ya ne jipointi 14 kura Liga Elia La Liga iginiga tia yanda mangole manye kura CBT emambia wono muligere no motegereli asa magazeti emambia bona bali babwatari beti mweli ya Arsenal gose amashabiki ya timu ya Arsenal litukoria Jumapili niko banyarito kwikalia setinse mo chabondo nabo yokomorera umusikira ila Odinga kiagira nigalengi gushabikira etimweri ya Arsenal nekere gotabanga local football fans ona Raila at Bondo family at home na nekere koligereria nga onsarigo adake Arsenal ase Premier League na na bemo bona mongo na kosekali bakanga so manajiri gazeti so gazeti okay no aingira bugo no gushabikia John Saligo no mo Man U City mama ke muntu njende Man U City tubu Man U City tubu Man City na Man U Manchester United tio kwa na Man U City ndio vile vile kwa ndera sare kuicheba kwereba lakini naonde Man U City okay chire namba 4 na namba 5 namba 4 na namba 5 namba 5 namba 6 njebana tigambe namba 5 okay Oktoba chitariki no 25 lakini page 3 ngora baira ntaiva lero mbuate kirigintu kirine chinga kichiaye ganyaye mambine ike ugasaba utake to molembo
bona kolete oyi bona oyo mapema oyo kaniga pitaifa yane pivaito nere rombwa dario yone pitaifa itoto bwateli tukolia lero igakurukwa Rosi Robi vipi Rosi Robi okay no problem igabwate miako 21 yuka only 21 yuka Shapima nande no mokoli emerimo ase county ya Nakuru town ya Nakuru galiga no agokora kore biashara biaye kwara zake igoyo kura munyome tu kurara njara okay kiasomerete nanjete sana gocheso mocheso kuruku hockey wi okotomanga ti hockey tali royo mata muita abua hockey Eline ya golf. Madam Sharo di Rovti. Golf. Okay, whichever. Bono oyoiga bono nigaro mukali ase hockey. Okay, kurugiga bwo nkoire agote bekadanga ngonanjete sana gosoma. Nago taratara kwaraza kera duniani bono bita goikoigole. Ago taratara chise mwao kwaraza kera duniani chirindite yeze nenzenzi. Kwa sata waizigana timwana toko beka. Tigankoire azega ne iru mwacho bategere no mwacho boligeri. Kwarazidu. Wi. Okay. Wacha kuniangalia tafadhali please. Wewe niangalie kwa TV. Tafadhali kwa radio nitege. Leo ni siku ya Jumanne. Oktoba tarehe 28. Mwaka ni 2025 taifa lero pechi kianda. Dondosa hapa na pale. Toko mnyoka gaiga sakuru Kisumu. Okay, aige gotebeka no mongwana na kare gaiga mokaya achiete ngumbu guicheba ngumbu mbali otaina America gusenta yasbara tayasbara nere iro America mokaya achiete tayasbara. Okay, bunagenda tayasbara omokungu okorire mirimo mogako emba akorete nere nyangi very smart very accurate very intelligent bono yaikeire omokungu karure ngumbu ojire oikirenka iga kana takateba njeto konyoma no never aja tata ligio mugumu saja nje naye nje haya. Okay baba kakitari yetu akorete nyangi ukaline ndege tukanyolefia ukaline ndege ukagenda. Okay no problem kwaraza kura duniani oi no molikio no kurukwa nere Dennis Sinyo nero manyirigi gabu nkorusi gabu nkoire miti atrika magari ya mira naende ngo ikiasa kuruku Mambazani ndero ngo batalichi city kwa razetu. Okay Nyali Mambazani chombi wa hapa aovia kupatara. Okay bana nzezi babake budo akira chebe gani njenyera ziki kuzibi ya boli Mungu anara igonyorete bireja straight aragerete kumapema kwa razake ra duniani kanayo bireja acheta seiga isaka motena akuragereiri kanayo. Okay ekisa komoragere ninki isa niga ruete gazi ogocha iga konyoro moisio no ale nyumba nangina. Okay, irungu. No problem whichever. Ono molikio no korukwa chane tikafunga nero manyiri gab chane tiko okay ndo musare kiara gangusi mangana oligete gana makongu mone keruko ya kwana gochisiko. Okay, nandi naye chane tirandi nani kongu. Okay, gege toko mnyoka sakuru kumalindi muchini gaiga. Karameni akili kuwa mkewe. Zindi katenga. Okay. Bono gaiga umusubati nara. Atebeti omugako ega ntaito ntali nchiko chekie chali yane chali bono nyoto mate chali ga bono nchikura cheki mopango yani nchikura cheki mosacha nale mbwate isikali. Okay mongwana na awoligererie gatuni na bora 10 agazituka kwantebigo baby aye kokora koraniki nkurukoni chinyanya gari tara changocha nanyora nayo uri babiri aye kokora koraniki na inche toende gochiga iga nkobe mapema straight nkobe nda mukwani uko mukwani busatoirane. Okay no molikiona chane tikafunga na nero kale kondikira mangana chane tikeya makali. Okay korugi gabo togende mpaka Embu muchini Embu maiga nande ndoche naonda baiso kodre gazeti ya Nea Taifa lero Embu gaiga makarameni wasipiga wakiso sana. We abangwa nambale gaiga
Okay, abangwana baliga iga iserene nanchete akabaroseri chirandi isena abaroseri chirandi tara likwaraza ora duniani iserenda agachagasira ataraba bagera. Okay, pamura bakaigwana naga ali amatanga ngaya chirani na tiko bagatwa sangre chibesa pamoja hakuna haja ngatobage yeyoyo. Okay, bakaigwana bone yekirite bagaswa kurwana bono oyo magatwala jiangova akagenda sumonto kombo etio nkango chibesa akamwa chibesa. Okay, agatira nande yinde nkango chibesa akamwa chibesa. Okay, bono yondo yo kaneiri gusangiriri nere bono kale gocha ngango chibesa ntwaete mumromino ngango chibesa ntwaete mumromino. Okay, bono gaba umiranete bagakongonta na mikiki ching chingundi. Okay, oino molikio no korukwa choni musio kinero manyiri ga unongo kodre gaseti yane ataifa lero kwa razangu ra dunia ni mugaka chemse ankara. Right, bono monchubo linga akero bingenda koba biro byansuka igase studio nyuma yo kunyora ayonse sama gazeti ndo chinga Matilda Chiakane sana kuneka tochi kwenda senso mali ndo tochi kwenda samangana majia ase tochi kwenda somo tumoko bwechinsa ibere anga nditonyole never kurasumo ga konkorogo kole no nkorogo magana nale ndo jara za mtandao gali kolengi miguna akakale go provoking matiangi tama etiko rupola kuchia sera ila tama etiko rupola ayuzira magarata to kuliga ntochukoira na kwanera kule bazona toira se never. Okay, national anthem ya never. Hallelujah. Litangani kabisa pi nchenkora akiro munguru nyasaye tata ngongikiriri tukoli alero na bange bali tikoli rora kolende mbali rora lakini tatu minto nyasaone buyamono sana tata asoko ngikiriri tukoli alero. Okay, manya gocha immediately on the spot. Okay. Abantu mbaroro bura toleiga yani ere naboko nyati muge ere alengere tikulira chinguru choyonde na lero naje. How comes ayo baraji tesiko kigabo kwanya koleteru ayesabu ndete yora akenga ki ngake sabu lene ninya patirane. Okay, lero nako irote ndio mbuya lene mbuya tuaragire pamoja nandangio nande boygo nandangiende nande bono ayo baraji tebosaiga ya tali asobobe etogocha bonongega abantu mbaro baba bakuru kwa ababaraji ndio ababaraji n'abantu bari batari gukora gasi muntu tayo gukora gasi yani obaraji tebosaigo gaste yo gukora ai naboti mogetenka gigabo ituko ndirio raimokega ngaki ngaya na chitigange bwataiga ngende ngakake bikama kwa mwinari ndo naigwete ngo kamera bali ngakake bikama kwa mwino galia ndo sisiringi osirini igere nchikoba obaraji tegabu oganyete bono nga omongino gakoreki omongino gaenda chikorigia akoretere riochieri bono korete miuro ikabirenga bune korete miuro iga yani kabisa pi ekero konyoro barachite okobaracha tabatari okobaracha monto baracha orete te pikipiki yao no begete para gabu obaracha te ga igabo saiga bosa kwani
epikipiki nere kwe etingatingi nere kwerangererie custom echiche kori na iguru oruria nyegende ko barache tega oagitenda agire ntindi obarache tega gaki kwabogori chibesa chekiombe obogori chibesa chekiombe liba gobwenta gochira ni obarache tega igari ba gobwenta gochirio koleki oakane gaki bona ngukwana mwama gosogote bonkorogorero nincharo cherero nkorogo nincharo ngakora kuruararia no mwana uri ochi uri nuguri ngakora kuruararia orocho obarache taye gabu obarache tetu obarache te ngabono tiga bono kona ibura nje bona ende bare goteba ngangi bure nyaruka bono nje nabonkirite banyakundigiria ngonya koragira mabera ache okay nabo ntimugete nabo barachete igo omwana poko kamera maino ngokirite style frani bakorieri obapimite 90 bagendrete ukorieri bakoretera ngamara orobere nkundu marure rukungati sana obarachete style frani okay obochanja okay ngabono ngigwete ngomutu kare kungati ogakare kurware mutunyo igwete kurware omutunyo igwete kuru 90 obarachete okay aba okoretera rinde reisa kobambayo ngakyo gocha kwaba enogei omwana okamera paka maino kuruga buro liye kyokora ngorobere roko ngaka okay abasacha mbarona barubwa amaochi kabisa amaochi pitotali nabo igwete bya kabisa nabo igwete chiangova no maete no nyana chiangova ninki simbo igwete chiangova obarachite ka obusali bakoko mu kalenda ogende mu mugondo gosoga ndande igo chekuruseri chiro kechi chiao chiangova chiao bono ukaimogete obarachite mwao oimogete ngane litoka lya nyare boko chikoiba engoko ya nyare boko chikoiba esese ya nyare boko chikoiba chikoni paka isese sikuzinkoni kuchiro mwancho mategerero mwancho morigere bono ayekero obarachite kabire yo birugoro bichaso obarachite ukirete ngabana ntate goso wa TikTok mbegete stand okay bra mbasa kasa kigabange chindege bange chikwirire chizimba nchikoba obarache toganyete byabantu obarache toganyete byabantu tokoba nago tebri tokoba never Enyagitari ya Nuga Best ni nyagitari ya chirengu maso gusegasigire mechando aoya marwaire ayo agendera ko bagagucanda mwanya bantu nigo babwate emashini yekerero iyo ekorongeya egete ky'umugongo yanyinyitora emekia yane kyabuna chingurungo toka kire ase omubere yasibya manyinga egatemerimende emashini ye nigo eroseraniriye amaryogo ayo akorokwa nano diamond titanium ayo agotumeka ase okugwenia ale nayo obokoreri wanuga best ni gobole obwigoro mono ase babwate mechibi eyo kugwenia marwire yenda buna bulya bwa ovarian cyst fibroids prostate enlargement egatia yanda mange wigo mbabwate mashine nde okubeka samarekao eyo kuyarungiya igati yobokoreri bunde obu bakubwatuka imenya gitarigiga iko bakwigura kera lituko ochakira chinse 11 chamambya gweka chinse 12 chamagaroba Nuga Best iko bagotuke meyo chobo songo ase nyumba ya Oru Towers lirongo lya kabere ase bare nene ku chinse mu kire cya Kise Kisumu nja samarieta ngoro kwano ngaki ana rwaleta marwaira ara mange nkagenda chinya gitari ao korigio bogwenia egere mbwene chinya gitari narete ne chininge konyoro bogwenia nkaewa mariogo nkanywa lakini timbe tinkonyoro bogweni boikiranete kero nacha Nuga Best ngashugurikerwa nkabango chakira lituko nkorara chimashini cha Nuga Best chimashini echinje abete chigonkonyo magongo yone nkabwena
nkabwena arthritis, nkabwena asthma, nkabwena pressure, boigo namaroira ndamanga yarengo omubiri one ntamanyete nawenete. Asamange bakiresini gwetera sete namba chabo echo chire 0700260518 gose 0770268169 gose 0770410411 wigo nabukubatalira ase website yabo eyuere www.nugabestke.com. Nuga Best kutanga mbuya kubwa kubwenia. Eduka ya obomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka echolide ili kubwatuka chirangi cha Crown Paints eyuere company nambe yemo eyokorose chirangi meyense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu bilia bikomanya seyeka ngo kwanira chirangi echo boigo chire chechi brand ao echo chire chingi ya kerage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabondo mbabwata chirangi cho gwakwa imeye nyumba isiko ye nyumba chire chikomentre nigwa amavuta yani oil na boigo chire chia mache inyuranga chirangi chiga nigo chire kurwase chire chiri guririke irilia gatigati wekariguri lyabantabati boigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo gwochoganya chirangi wikabunuragani gwochoganire erangiyiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na gwokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora gwikirano tutarire rero eliwe nyorere abamanyi aboigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego toka se enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eyuerangene duka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank. Asamange bakere simgwetera sete namba chabo 0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Customer Best Herbal Shop nigo eukoreria obubwenia awetera samariogo yemete ase amarwaire akubwatia allergy, arthritis, asthma na mariogo ande yokoyanam egetekyo mogongo, brucella, blockage, cancer eyuerensia stage 4, diabetes, neuropathy, depression, endurume, fibroids, high blood pressure, hemorrhoids, heart and spleen diseases, hepatitis B, emechando yenyigo, emechando yorema, okokea wechinguru uchabagaka, ovarian cysts, fistula, prostate problems, GSTI, marwire yeri sankwa, uric acid, fatigo gatiyana yande amange. Tutarere aseduka yaito, magega ya Cooperative Bank, mbarabare nase ebengi ya Family Bank yarenge. Chinsege chinde, Post Farm Plaza, ground floor, na boigo runde rwa Discount Plaza, yuri mbarabare na KTRH. Asamange tuakire simiasa 0710540968 usem 0733990052. Isiko yabisi nabona botambe nigoto kunyaraga batwarigereria abarai ao kuseba bwateli bagalia bene kubwa muno asoro wangora gusi tonyaraga batokogenda isiko yabisi twekaransa isiko yabisi twakwanira isiko yabisi abera in fact bogirango wo nere ntangani yo succeed the unity of opposition ine indi Bible twe ya nyimbo ile 1945
mutinyo gatano kitari kumine sana zat nkai baiboreretwe seitere bo bas boitangare sub county nara ryaya bakorire asemeremo yabo umaena gwanya sa embolinga chipara chiane nche by the time nkoruoro konya na igoire chipara kisi county otabale eyamate yabo nereri abana bane na obale emeremo bale abandi na obale Kenya iga babere na abandi badatungu bale ayo bakorire na yande amange. They all came to campaign for me. Bonzi unit opposition started in Sub-Sat Mogrango. And that's the dream I want to have and play it back with these coming elections so that all can gain Viago. Na agaro tu alenga bake inyorete ntwara esire tukatapunga matego itiro musongo neke mane nabo koira na maege distance gete entambe kwa minyoka bono liliago jana na maite short chiri ogotoma echire chinduru bono matena agosuka ogotigire goli kwa nyonzi bagacha sende bali mu abasongo bagantebi organize a strike with school captain ndo tware principal ndo jinga na iseni. You know what I told them? In Form 6 in the one. I want to be a principal. Tota idio choko kare ruebi bata ito ko banga kare. Yani abasongo matageze mboga ambega iga nkoro mwabiri ko nanga sengijaro mwabiri ka. No way. Na yani ko kwali ko tero se timu ya yata banga ngwa no musaja ko musaja boli. Bona ayuro na gotebi ebintu ebyonse na gotebi korugese nanse ko gotebi na kinete gocha na visa ini to ko iwonga ino musaja ko musaja boli Tomocha gosoncha isko yabisi Miagetemba Television na Harun Ototo. Superstores Nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza ya nchere amone company ya mabati Rolling Mills eyuko ya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigirie amabati anda unsialia utagete showroom yeto nigo enkale eyuerengia na boigo ekogokie riso yao chingaki ogoswasa yigakurigiria amabati aiga ntobwate team Temple abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho tebererie kende gensi uraganie bagotebererie company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo au ayuare ye chikala au na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges au unabono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asibego babwate Dumerang ayuare aye chigage emerunge tato asama mabati alia ye chigage emerunge bire na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design babwate ligani kabwate chikala bunabone lia Chaco Gray brick red tile red maroon sky blue na boigo na green obutambe gwe mabwate liga niko bokolengana amo nukonyagwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya mabati liga ase nyumba yao tutari lero ase MRM showroom onyare ko bagokwerera amabati yo akomenya segeka ayo uchane warrant na boigo ayo urakoberwa ikasure asubwango edukenyiga ya Uhuru Superstores yegotoka se enyumba ya Uhuru Complex imiyumuchuri gobusongo iyo erangene duka ya Safaricom boigo ngotoka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera se namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani.
Karibu nando mwanchu muligilia sembe onke tugere gusangamo nyirenga umurobinetu ani yagetembe nsemo ni ya galenga nsemo ni ya kane katunya kuligilia mangana au bono mambia ayuabuate kaine nali agwateka na gukorekana ayugo tuligira ujumbe bono mambia genda gutubuatia tulikire gali so mtandao getembe fan na getembe TV nsemo ya Facebook getembe TV nsemo ya Facebook getembe TV nsemo ya YouTube na boigo asina bachitu che studio aichichire wazi Matilda number 0726447367 na voigo number 0741583878 mapema lazima ufanye mdomo hivyo 8 lazima ukoromono naliki 8 omaite kinige ntakwigi ani ase nchabu atetenga kia monta musomo yo mali okora nera okora tujitaje school tinje skuru ngai narusi ke songe ki 0741 aya some ngi nambe ya kabire ya kabire ende ya kabire 0726 44 67 twasiri wasiri bono kombati korumba gatoko genda orosa okay right bono Matilda ndicho batabangisana bagende goto kwanira gaba goto bwatia sinja mangana au bali bakonya kulika ebintu au mangana mangesana agendere to gukorekana lakini unyure katonya kuligiria ali akorekana andamono asisemo chisemi abarukiwa barabu mbacha kama temu na nditoke ndikuba niamba ya sana nare wizara isemi yabikire binte binge sana biyaga alinga bono ya letre enchira amatemu ya guchusekerwa na bukulindwa mona only supervisors nando nyolenga umwakoyo asama temyo mwakoyo lichiko sokore njiriria bali bali koganda bali ndeta matemu bali n'isimi banche iriko buli simi simi topo simi cyonse bako kiburu kiyaga cyucya sekerwa samo ni supervisor aniresi ebe kurinde moko tidi tujulitimi ngiye gukora matemu ko sagwa ako kwanira no muzigari uri ke ngumbu okay ejero nto confirm lakini ejite bwati mo arafu akatururu tali simi ndio sitri ko enda exam room igobana mbo linga ki umuzigari yokolinda tabwati abantu ba nabwo atembora kinende nilichikolire ngaki eliko tange bikorwe bibebyo boibi nabo igo byogosali uko matemwa abalimu bali batenza matemu babekiro machiko ne wizara isemi ngago ikabetange kurwa sebintu nebyo nando nyolenga no yana baskali bali bakolinda matemu around yiga babekire asebako babaika buna bonekire to kwanira matemu a junior school ye grade ya kianda KGCA na boigo ntubwate KPCA ali ye grade ya gatano narimo banyanyimbo bali gosoa abantu bakora matemu yes ekiagira abana bali nabakanda ke barose kuobo mugangoli na no mubaro bwa abana bakora matemu ni gole igoro muno bono kubeka abanyanyimbo na bera benga umaita okonya bene no musarabo okonya rumwana nkoligere iri mubu mubu alright asante sana akamugonga okay karubusta akare bunduki bwana nando musigari amago cyane bunduki na sense moyende ekiro togende tukwandira inchira ebi egati bitambukire bya sekali mu getinkiringa osarigo omuntu akwagwa omwakero mworoki wakwe wolisagara ribwaterie teria ribwate index number yae ere noko confirm ko bekesei na gochaka kora matemu eju andake yale mami ngolengi gentokira mami chana konyora yaga kolirwe eju bono andake ucholetu bwa syoku bya soko kurwa matemo inegati ibintu biribekira ensebo ziri wisemi jura sogamba esenganega umuchando gochi abano linga ekero umwana ise gotoko salirisa kale ose ne liaye base ne liaye gotendi bwate bakindesti nambe mwana teba arafu ndi bwate bakilitali yaye na sali gote ne liaye nega toko tabanga best wishes na boyo tubanga ni rema ya borokyo bonsi bagendera gukora matemu ensengi maimensi ya Kenya agora asibirengo au bali ba KCSE bali ba junior school na bali ba grade 6 bonsi abuto kwa manili ya Kegema chinga ki bagendera tamatemu abo kulinde ingana ni yale taliberera sinini bono mambia karakuliga liga zeti mo 07 nigara liribenenga aborokiwa bono mbali yokubaganiria maya aborokiwa mbali nando konyara sokoro bakora obwenenu nobutirgo yo asiskuru abandi basamba kiskuru abandi babuna ebita biskuru abandi batebirasi biskuru baselibirore bono iwizara isemiyo yara liri benenga ingani yo chikokolekana serikali tekobeka koboko kulinde nigera tigir omuiboli ne rach kogaramia ne rach kosamuguko kwene kinga
kiri abana bakora omwibuli nandu akanire asokoroso iskuru ekiga onsali gotegerera ngotebita to omwana one omwibuli tabwati chinsa tabwati chinga kiago chikori nande chibesi yo chikwakana ebintu ebi omwana oye serikali tige masomi paka akore liria akore tige emulike neba no bunyagitari gosobo sigari gosobo airplane obo kogenda chindege omwana oya nacha na chibesi chiri asaliti esukuru simbo bono rujayo mayo gotebinga baibuli nande bago chikunya gwakana lakini egana iga Matilda kero kunyiriga bia okoranga korenganisi ewiza korengano mozero iseme nabwa tekerenga gete nga abaibuli abaiga nkiye koro muibuli abuguli gurubeye muibuli nayo mwana no yogo nayo muibulete kuruchu mwana gabwate mbwembe kwana no mwana ogo motebinga na koira se skuru kolerega koira se skuru ena koira orosome okole keneke kokonyuru mwana uchire mamincha na kiri kwa muirete bono no bwatuko bwagwo kurusyo mu mwana ogo na kumubekera ebitango biroganite abieka ekero mubwekano muyogo chakorwa se skuru eri ya Liteine Boys nkaroche ebintu byakorekane toro kero muburi agasabwa kaneti bese charenge ange chiri bwa 50 ase amangana damage ya korekane ta se skuru eri nabo igo gati ya staff gose tuteba bagotoka se board ase board ye skuru na barabu mbale babwo nete wakanira onkorogome to wate biringa serikali te bwete wakani omuiboli ndate ngoboli ngaki watomira omwana we skuru egasi yo mwalimu no kane kibuno mwana oli kerale skuru ebintu mbiro rabere gakubwati nabo igo mwana oyo iga onyoda amasomo ali abwenderete onye ni kanisa akogenda onye karali se skuru akogenda edini kolengana na machiko ye skuru igo bana akinekero mwana akogenda gusambe skuru mete ege minute ejiga na mangana to chaka koligerere kurunzali na kyo mwana oyo mokine na kyo mokineti omoiboli muligerie skuru peace ditangani kwanza karati kamuibole kliniki kwenda mbweto ninche bieka otomire onde naro gutumeto ibora okay naro ntomete mbulejere yale go tukarati ka kwanza wicheba bwana kurugi gabo mwana we kliniki kurugabo morete kuru PPI 1 PPI 2 PPI 3 PPI 1 PPI 2 PPI na PPI 2 ayo ande tigana na bona masomi bona pakabu oikire bona SSM ya amatemu haya bona ikiri 90 nande gabu ngole marane chometiko chiri chimngezi ime ngole chometiko arafu maye kuruoro ngole chikaramu ngole chikwende chibako tolera amatemu bako rosine chikipoti arafu kurugi gabu nande bona mwana onyo usalire gento ka kinone serikali tekona rama birasi narule nane chagwa kada 50,000 nkuruzi ai oi na batige nje go ibana inutire ekera saliri ali skuru onkoroko ngobwana tegotenenera ngobwente gotenekera umwana ochire skuru koigure nga otambukire osenese ngenge obwente kugora mbwente kugora nje muno mwibuli omwana oyo gose no muntu tali omuntu ali takugora sukuro ekero tabwate kibanda ali nse yawo nekero kiri una kumbuli go Matilda umuralimbia muno nekero kiri tugonya kuligereri omonju muri goto uliberengali byagunga aye nuisane getenga mbuye kerengali ya serikali gotase wizara isemi insomo ziri jure so gamba ya bikirenga umuibuli agaramye kende yonse umwana gakora no neva mama ke muntu ma inga ngotegetawa kana umwana no bwe serikali serikali enyorete kusaba ko abana be serikali abana be serikali okay abana ko iwe serikali enyorete nakige kora bono mambia katunye gusanga tuko ni abana bayitama yabali bakora matemu gutu akresimi naboko ni abana maya nabo watu akengali kiagonga ine nyuma kwa ganiri abana maya ayenga kiru chengani ge wizara isemi yabekire andake erege tange kenene gucha saba iboli ine nuisane getenga ambuya abana bakolire obo ene no siskuru abayiboli babugoli egurbeyo nuisane getenga abana bakolire kendi yose siskuru chito na mwana bali bara siskuru cheime chirichi boarding chi day school serikali te weswana nikende abayiboli baso amaguko na kuramia Beyonce kerengere kiaungire keke urucha sebono mambia nsali gone yes bona mangana yo koibora igali na babegete go sengalinda mama ngamfuli tikabarusyo omo ibuli yako umureri omwana nkabuya okay kurugi gabo nsaligo amangana ali yo kwateba nga chisukuru gosenga neba ngambo sa nchiragete bato na chire nchiragete tuakana lakini akerege ntugia salikire serikali breeze kanayo tigagote abantu ngabatige abantu bakawonki abana bagenda sikinya gitari rero ibincando nemengi rero abantu babwate amaroire iki complications tigabantu bagende bato umureri bosa arafu mwana wosire nano bwe serikali ebintu asari ne bye serikali
ose bintu ne byabo nege ko rumo chumuli togo ko bole myoka se namba yeseme 0741583878 ebinegale byago aino sarigete andake na biranye kana boni gaba nango korabara matemu abandi bali bago chukura abandi bali basukuru lakini ubo benko babura asisukuru ebintengo korekana bire abana bayimoka batabanga gusanda kiguru mwalimu getento muganeti barobegana abana mana bankoleke na kilia basalikenne abana kwanyoro umwana gusukira sisukuru okolire kina kili obunire usenekirole ine mbuya eserikali teswana na kili yonse umuyuli agaramiye keregali kyonkere keke inengana yabwatukino bweziri bwiseme gusomo waziri bwiseme umuske ugamba bigosi ejyanda ke abayibuli na rasa mitenda bange bagote banganda ke bakomocinganiye asukura ko keregali kyonkere keke mbuya abayibuli bagaramye ko yuro morali matildo tebire skulu lialtain boys maiga yabana gokora amangana yokorobegana gusalia bintu bayibuli niko basabwo ikelfu 50 kiro mwibuli nga eligare skuru yero sigubu ya serikali telikobeka kendiyo sasa skuru litangane kibale korobekana niki ekina kyo yani chanso chanso egento kere to korobekana ninki kagera baka abana bakachikwate ebintu bakasalia ebintu kwara ronsali abuno ekobwatu nabura ese konyoro mwalimu nale gabwo bana abatatakiti bachire koteba nga gaminto mwalimu tali kotosomekeni yose neliyochi okorra ni gali kere certificate ya mwa singani gwa kwanendete bwati wa matana intu tsago binega liyo motegera getambalo okay Getembe, good morning, Getembe TV and the radio. Hello? Hello? Yes. Baba Bwakire. Bwakire tato mwana wane. Esukuru tiko moiboli etigaba eserikali ya kaneke. Street. Koki. Bako kiwa taboni, ganga ibako kiwa taboni. Koki. Iga sokora kwa serikali ya garamia. Tiga serikali garamia. Street. Alright, asante sana sibirengeli byako. Asante. Nako tebanga maibuli tagwanti gotigeru. Lakini ibuli tu abuli kwa buli nkorogoiga. Omwana yokora mamocho no yongo. Sono bwa serikali. Sono bwa serikali. Omwana ya tarika sokora mamocho bunaega nkorogo no manyito omwana ugo. No mayete no mukabarali kera omwana okina. Omukabara go serendo ibano mukabara na bago chakabo mwana jezi. Na bago chakabo mwana jezi. Ama jeshi nama aya we mwana jezi umeto mwana jezi. Ngire tinga na bwana tiko korali kireli kwake. Ndikireli kwake. Noroje mnabana GBC. Omwana karu mukabara. Unaboko marango oyo pakaba isigo chakaba. Sina mukabara bwo korosia na bwo gote mebintu binde binge. Okay. Adake gara ugwana bukabara umwana ugwa ukinire kurunse nurucho no umwana uyo nakiraga echigu akobuguli gosene iganga amaro uchaka gutishio muibuli bono umwana ukakwa muire skuru ayuno muibuli no maito umwana ugo ngetambukire kikwairire isaka digasiani maragatiani Hoyisa kalikchani maratiani na gosenga sakalichani marasengaki bono ikira seziguru oro gire binte byo gukwana ngakiago ko tako irwachi waki tichimu tako irachi waki tichimu oikire skuru o akire omwalimu eroka utumiruka bwana tolikora na chimu buno montagwaka butu mbalikora sibese igasokora kwago nga omwana abogoliwe tambukiro tali muibuli serikali bora tigiti serikali bogoliwe tambukiro serikali bwana tigiti tambukiro ngakibako tutai chibesa ngo mwana usarike nto esukuru igatembe sanga gure 0741583878 0726447367 nabo tulikira sasa buli mtandao boigo na SMS birenga libya ombiri biebi ayenga kiro chokora kwago nekenenga ne serikali unsokora otenga abana na be serikali abantu wese na be serikali lakini umwana yokolira mamocho ama basi skuru eskuru eserikali yakande teligwe swana teligobeka kegancha kiyo koligeli umwana usaliri abayibuli baswemo guko abayibuli balenga nkibakoni usine chindemero gusinki nyumba gali bakoni usine ndagira bagara miye bintu bire skuru yasaliri njenda abuli migosi one naki migosi one tatu umwana one nimaite non tegerete handros pia sule tata bonekere waite tigente ke tatu umwana one kwaraire kaki tata kware korota tatu umwana one kaki abayibuli onkoroga bonekere tukwana mnabona matemu abana mbale aroro no iga gusi abuna to kwana iga bagokora matemu kurwa ase chinsemo mbale tinde itikotepa mikiagira abana bake omete niko very sensitive wake abana mbale aparasa mako y'abanyanyimbo gusebita seni by'abanyanyimbo yes asobotene bw'abanyanyimbo bagokora matemu kurwa aroro straight wana raro enene te skuru agatuma agokorera matemu usabumbuya agokora kurunga
abandi bare boarding habumbuya ige serikali tige discipline mbuka tari baka baibuli ko discipline baka baibuli umwana nyabwatire ko senekara rege skuru tigabwatwa irume ebintu bibwanete gwakanirwa unabona gusambe skuru unabona gwatebire kerore umwana oyo ige kiratumirwe kerore atumwekerore gocha mbone ate kuyekerore nyakaro tuirane ngo asichi kachito sokoro turaruga sikuru erabaga ali nko mwana ukire bwe jirani ubunire gose ne kerogo ge jirani ningo jirani ekoboli gose jirani tigetiri no mwana oyo tigechirani bwa to mwana oyo emuire seri simbo korogoro anyoro mwana uteirane ti nyomba anake engane singincho ai abe kwa biaro tamanyeti omwana oyo gangane genta agenda okora gusagenda mwejirani oimukie TV ogenda bwa kaseri gosoirero montonde obwa gosesiringi 500 omanya ko ngomwana oyo bwatirwo rali nogokigo kwarangeri gochigeta seni kyabanyanyima onkoro nogokigo nokorugo bokimo bonge mwirira chikolia jera mali mwana Getembe TV and the radio hello Getembe hello hello Getembe namna gani binangalibia ko nibinga incho 0741 583878 garutu akira esimi ma semo akina be 0726447367 boy gona bego swaga iga katuku sangami binangalibia ko mbiri onkorogera ukananga mwana na agosa muibuli tabu uli getambukire kende kulendo mwana go serikali yabo guli getambukire yoka bwana serikali gakigo chugwaka na omwana ugaji ibolete okay nchenda ko sankiya kaba mbura nayo kobe kubyara nkobe kubyara umwana wakosire nkyatari kobe kubyara lichi kongo tebariro umwana utarabwati kibando umwana utaraike emyaka 15 etwani montali etwani aro alo Getembe aro elo etwani alright okoranga oye aye tigakali gokwana 91 mambia yes igen kwa mubuli biyanga ekene ayuma ino muntu monene tokolengani uno mwana ugo onkorogo getukwa no mwana asinali limit kanga mwana na ama eteke iga na ama tama eteke na ama eteke bono nande kubwatika na ayo muibulinga kyukini cyo mwana ugo gora bana bali tugo tigabakina tu masomerera umwana maite na aramu mwamate noru mwana gako mochu mwamata amagena noru mwana gago zudusia matususia so muntu tuko moboli umwana wikira ali skuru embweli kwa mukine tinero onyoro kira se skuru bono go ikego ikera yo muiboli nayo iguboro nanje nyiguboro etwani ya Getembe lo okay yaba pandafati ba naba wa Kenya Mankoro minto yo minto ba Kenya ba minto ba ya ba Kenya kazeto mwana kare yani kwenda jana tinyo ya bana hapo ngora so ngoba biyakte wewe street igo muiboli tabise kuboli kwa kende aye gari bolu ndaboni ane ndanga yangu kare kinpa kwa kama kwa wai ya tali tio kwa wai ngende paka shaka kwa mtu yara ko mwana irwejera straight na bere for the first time na yugura bayura wata bana babo nga bayuba chiko gambi sikire byakongire mbuka tigairwa agambigu na rosalia ekerege kyongire kayo mwenchu muliheri ekene nga umwana go achiko gambi gwa gusimbu yayo monyene obugoli omuzigo yakora kolengani wizara isemi na tegerekere ngali kiriko moziri bwisemi ojure so gamba omuske akotabaga serikali tibwati kinigionsi egwe sona lya sobo salibu abana kulende abayibuli bago chame na uba kugaramia na uba kuya na uba kuyiboro Getembe hello hello Getembe yes Bwakire buya mwana welira bwakire buya no tuligage kusi Matilda ubaigwa na onkorogo kebaja Onyuwete unonkoro yako na kupinga. Yes. Lakini rende umwana ero Ontario sense. Nego taete kogororoki umwana. Oh yes. Umwana no rubwata magoso. Bono muna bono umwana chibesa ngaire school. Taira. Yes. Umwana uyuike school otama. Umuyuli tori kufuatiria umanya umwana wasale. Ono mwana oiga gocha murugero bukumamoe osego nkomoire sukuru moe boke binge motacha bakomotu straight bana ko yorochi wizara isemi kobekanga omuyibonero kumia omuyiboliga ko umia mono ekiagera omwana oyo iga mbora bono njiri go mutumete sukuru
ogenda otama nabora nyore nkari njeti nkamanyeti abarimu mbamanyete ebwenereta omoibori n'abarimu tubwaterane twensi ekiagera omwana oria iga okokagang'ana esukuru ari kumbeta kaiyo bono naye omoibori nobwenete gofuatiria omwana oo omanye ng'a narenge esukuru gose tarenge esukuru ekiagera omwarimu ere tagocha gokorendera omwana ekene. Aye ba madam. Yes. Igaso obosari bwakorekanire abantu bende gwakaniwa n'abaibori n'abarimu. Abantu babwenerete gwakaniwa n'abaibori ase eng'encho nayore n'omwana omaete omwana omunari. Baba, aye baba. Koki abaire ng'eri bwa misini kitakeire omwana asarete ebinto esukuru gosaja okogenda ng'aise omwana. Toigweti bono niso omwana bono aye nokwana aye bono erebere ng'aki aye nomanyete omoeti benda oyo gochigwakana. Nabonarire aye. Bono goika tobwaterana abana barabu goikora torabwaterana korunyomba onkorogo. Omwana abe netabia engiya korunyomba. Erigere gakoende esukuru namaete ng'a mama tatageti mochieso oyo. Asante birengeli biasa. Tata tatageti mochieso oyo. Yes. Ingo toka asiri gose eriga omotu obutokire. Igo bono no omoibori kero gocha gwakani gukwamanya ng'ankwa aye ngwa kotesemo yawo. Ayo monyene ngwa kolete ensemo yawo. Asante sana babambia mono sana bami. Thank you. Right. Kuigoro ngoro. Oma etonsa ligo abangina osaba kungu ndatebe gosaba subati. Romanyete egasi yarugera omwana agende esukuru. Mapema. Okay, erigo salikoba okunga kita to. Yatonyo libirengele biyo ndega onkorogo gwachire iziko getembalo. Alo getembe. Alo getembe sen. Yes. Oyo nere Rafael umwana James mekabondo kurunya kumujirisa machari omaga ondiri. Ngaki abantu bali omagagu chisa mochezo ikamarani bugeka. Bama nimbo eta abantu bamara nimbo yabali masakumbo eto. Ondiri mbo eto. Ondiri no egira ondi kabisa. Karibu sana ngaki birengele bya mbiri bebi gadadi. Ebirengele byane yongo tebanga abana sekere bakwenda bakora strike school bagosa gosanye binte school. Elineri goso linene number 1 kurua so mwana yakora moiboli arata ya atumeto mwana tikogosa. Goto swaima yo no moiboli. Wapi? Tubuno moiboli togosa imu abana banyore discipline mato radio mwana na ata kwebiranya. Ando te gara kumari gosa ili akora rugo nande garama ya yonjokire kurua so moiboli nendo moiboli asuguri kana ende no mwana akorire kiama akorire. Yuere bone ntokero ni ntuwa baiboli tubundisa abana bamanyenga eskuru batumire bakyo baenda orogo soma. Ige faine korwe gutato mwana anage kobanga mwana osaliri ebinto nayo wente gwakana. Teri buyate bwenere mwana buna yintu abaiboli tote ya abana tubwaterana n'abalimu abana baitone eskuru tubatumete n'abalimu batosomeri abana. Tuirane lingo gwate gwakana ali mochali akorekanire. Limo chakali akorekanire. Serikali. Serikali yabonete yakana yakaro mwana no bwa serikali. Ngo mwana taliyo ko nande watumere ale. Mwana bwa serikali. Mwana karara se sukuru bono garo yona lakini karara se sukuru ni garo bwa sukuru serikali. Right, sante. Ngo yona mwana ngo yikumbara ko mwana ngo buhati. Na bwatu nje timikolera ya there is no problem. Na nande nigere ko. Ngo wetekerekereri. Ebregeli bia go. Karapi sangereri. Nande usali gategerera ngote. Tatu mwana nategerera ngote. Igondu eto mwana agende sukuru kwasoma. Buna murwete agende sukuru. Omwana naimoka kurunka buya mwana abogoti kyo kende gyonsi ya tabogoti kende gyonsi. Ne pagi yo kai mwana ochire na mwikirege si ege ita. Mwana sere mabwe. Pono mwalimu le gosomi. Mwalimu le gosomi chinse icho. Omwana abana bachaka kulipuka gabu kurwana. Abalimu abo babonete gotimandi kubaka na chibese icho. Nje gaki nabairo omwana ngada mako kabiri gada kwa bali mu mwana utabwati tabi embwa kwa ile sukuru erembe omwana ni masokete uniform na bataite na sokete bali mu gosesera omwana ubwati tabi engundo tabi engundo omwana no mwana na bagoteba omwana no mwana tayo bwate tabi engundo no ndao bwate tabi engiya manya matile no gwakwana okay umuganko yonkorogo na buranyiro mu iburiyo ero manyene nyumba ga ni segichuka nyumba na ero lyo gukora ibintu bitayi omwana otwale embwe yago wamuyirira abalimu embwe eri yago nyiriro
ekere Yesu Kristo liako tebanga bana tikabacha sende nkwaro che mwibuli ndo complain ko si Yesu na kwana tenga mwana unabwate tabie mbeko so ne tabie 0741583878 badanga so matuli munwali kira zo ujumbe genda ko chirika gali gutwa kirisime masembe urengeli wambiri webiga napokwenda se ensemble yo mtandao tulikere kwa lengi murali Matilda atakuwa anasoma moja kwa moja walimu wasoire mgotobuati ya bono mambia. Good morning. Hello, Getembe. Getembe, hello. Bueno. Yes. Yo soy de Matale Express. Y que van a ganar la batalla y no hay que ya waka ni uso. Aquí. En la primera escucha de la que te voy a estar. Sukasi nini asenara otenene sagale nkumu ya tindegete. Nanti pun hanya dia kaya dalam musim kaya orang soal makan dalam sampai dalam ya aja. Maka dia nanti pun dia nyari kenalan musim makan dalam apa bahasa. Bahkan dia makan dia berang boleh dia tahu dia Gorro kasni ni oi karas ke ko kwana. Ai kalau ada boleh makan dia dia saya tahu dia malu marah sama bangke plan ni musim lagi. Iga sokora kwago muibuli tabo li ukende. Kwa yule Matilda, yule alitakiranga likende kiao. Umwana okora no yomo, umwana bunsarigo. Lakini umwana bu baigwa na ero akandigwa. I think kena kigeo chikialetera abana bange. Okonyoranga aboroki wabona bana kere skuru yete tali aboroki gwa bonsi bago participate. Abana barabaya. Tari abana abayambara orasi chiskuru. Naboigo abaiga okonyoranga babwate chingenjo chindo konyoraro yo mose babere bakeigo. Lakini aba otoka ngao yo mona bakoletera abana abange. I think asa bali abange kina kigeo chikiarura konyorongo mwana ona bare very innocent. Onsali raisa wikira gusina mamiyo kalingi. Ego takeru yabwato onye no mwana getokora gento gete. Uchunguzi yarakorwa. Uchunguzi yakorekana abana bali bamanyekana bali specific andake. Onye getambo keirura abayiboni kereri bali kemukirigwa abana bali ba evidence yararonga ki amaeno mwana obutoreze ngenge noyo oibo ngoro. Okay bono nkorogore ndakanese ngenge manya mugere na Matilda gwo kwana okuburuka ni bonsinga yabe overall punch naro mpaka muiboli umwana yalinge paka gusaka ruata kalenka umutumo gotalinge skuru lakini nero akana onsaligo yaikere gose na maminyo kalingi gose ngore ndurame abana baminyokire paka baikire iguraria bairwege kombe bairuchi milioni onsaligo chibese chiringa ichigo chi ngoja chira so muiboli muiboli ngonya no nesiri barate muiboli ngonya no nesiri ngaichigo chi gose chigo tigara serikali gose chisukuru siasa zeskuru yes igono sali arafu mwana reka gusalia siri niga igono bosali batikana se chisukuru bosali no buja no bole kombe bigo cha chisukuru ndia tuiwa yo mabweka igaga temalo twani Saro me tomato. Aye geteli mbere salom. Ya mata mbia geteliere. Anga kimozwati olio minto kurukiremensia kwa nyako monyora. Kia babo no ale na matuta iga. Mbia mono sana karibu Salome tomato bono mambia. Mbia ba mara ko teba inte. Omanya to mwana. Yes. Karare ngani garo yone. Esikati giri. Ekera ikire sukuru kiba siringo motomeranga tomako chesa serikali. Bana kara sariye genta serikali ne sukuru na ya serikali. Isiringi. Serikali na bwa mpe sukuru kereni ngane. Ya para mungu na karibu ana asariye genta kine sukuru asaria. Buna bono. Umwana unga kiako rukoyo mumo tabangelieta. Aya ana. Atu kwani litali umwana ukoyomo. Aya ana akoro ku Wycliffe. Aya Wycliffe. Ekera ali skuru ngakiali gete Wycliffe serikali usikuilimwo.
Ari gondo taete we lakini ari no buoya no amenyete kende ari no buoya kwenda sana matira bayuli bakomba mwenu kwa serikali ekerali gali Salome kerali skuru ali yete wiki serikali usino ekerali tirama tomoto ngumano anya na ndo siti yes ntelo mora ene yetari ko mora go tia yara kini bone sukuru etekere akane serikali akane igotali yogono kwa serikali umwana na bya serikali nande na akuta chetu ko ikoga kuja maruwa tuko motinde keraka vya mwana sana Salome tumo serikali ya eudumi igenta byuli bango kiri ebakwe bacha babwati sirongoro bakwe chenga mwana taliobo bono onkorogo igu umwana ugo una Brian kerara ali se school agoro Brian serikali uso Brian onkorogo Brian onkorogo igo no yongo no yone ekera etirama temo akwe gusene vitabu ajela karati kanda babuli ngokando bibwato babuli iswali ekere bali gali ekere eskuru malika ngise kogenda kwa fucho no mwana nentete kuoi ninganjeru ngiye ukira fucho ninganjeru mwana naje ekobwati nkikoboye umwana nako setenka bono ntate kwenda muoi morete baka kamorokia magosa akorete nda mo discipline banganjere banganjere oko unga karati kapaka piike go ikali umekora ne asenge jine karikala wine serikali ebegete bo ngirende bekerete bo ko serete tigere ndo mwana nyonkore bono nkorogo uchaka lero tiga bibuli bali abana na serikali embia batiga abana bono bali kamali ya serikali umwana gakuru gaishukuru nyego sena Adrian nsariko ga nduli ka Adrian serikali there is no problem nguicheba mwana ko terenge no yone ni momanyete onkorogo kero mwana ya hete tamate mungaki nkiogo chikwate bekero mwana wa ni serikali ngo tuma no mata bali bakutangana gutuma na bali mu bali esukuru lya saka soma bali girichika kale tatu mwabonyale benga ngo yake kuba mono kuba wikange yake kubekiagera umwana nayo no kolire buya na okorogo mwana no yogo the role of government in education yo mwana ogo okorogo egentege tangani korosia machiko na legal framework na kichi skuru chibwana te korani na kia bana babwente ko ba handle dase skuru ama chiko ali na boigo kobeke birengo getenga ama somo nga yabwana te goika nga ki ebirengo byo moiboli na boigo mwana omwalimu ase skuru ngati ngoroka igo mangana ayo esemo yende funding and allocation of resources amangana budgeting koena na chibesa gochi ase chi skuru Negwete chibasa chikwane kibuna abana abayiga banyare konyora ebinto biri byonsi biganiri ase skuru gentegetanga ntokwana buna infrastructure skuru ya rosi wa magacho omete serikali nere gokoroseri kirasi nyo lenga ngwana gusabuta kwa gache birasi inki bakwa gachere birasi bana inki bakwa gachere birasi ekergi asare kire arafu bamanya gocha kutota yenenchera yogo sirana serikali ya rosi gosirana kireki serikali ya rosi ro mwana gosaliri onkorogo Nandoga neti serikali na ndiko chibesa chi. Kose na virus. Gaki. Asisemo yende abana bakubwatu kiruchibesa abana bali okonyora bare underprivileged abana bari okonyora batabwati. Babwatu kugani kwa bene. Ugamba ira na nande maega ira nura aligirire. Na boigo tokwanire curriculum na boiga mangana examinations. Serikali hatinira amangana ya matemwa ya boroki wa city school na boigo ebitabu bagutumeka mbirebi ekiredi gete ngitabu kikebwana tugotwara amasomo grade tenga kia bwana to goika ine curriculum yechi seminar boy goto kwanira equity and inclusivity abana bega banyoro onye class 8 onye na abana bale grade kia gatano alimo banyora masomo abu areine abuekaine asichinse mochionse omwana abe Turukana abe Kisumu abe masomo nkorogo tigabato saba magnetic ngoko somali abana batu sabe jingo ko somali serikali kwane kingeri onkorogo serikali kwane kina amasomo abere compulsory go kera so mwana imeye ya Kenya. Ikono igwete na sinsemo yende amangana teachers training na boyo ko manage ngabali mumbaisa ina sichi school abali mumbaisa ine bako somya bana baiga onye ba mentekanire na boyo amangana governance and administration oversight koligere rina chi school gete chi school echigango bwati chiri gosengo kora chiri korengana na ali aganeirie ne serikali onkorogo na ndenga yi serikali ro chekero ya kolira ya igonsipi ayenki wasabu omwana ogo nebesa nke gwandake ya mayo go print ya matemu kama yakonyoro ngote ko mwana otete ko serikali omwana ekoretere birasi aya igonsipi paka machiko ne bitabu bya bekiru na no nkorogo serikali eche kwegeria omwana ogetabi
Eche kumwegele tabi. Agwaro mbo. Okay, esukuru. Tegerera kidogo kira. Esukuru mwana ajete ko koraki. Asome re baki tabi yonse no ere mabu. Kwenda kubruga balimu noko soma. Kubruga balimu. Alright Matilda agakora chekande do chinga ngurtra sempio kulende kanduche director ya nagali ontinga chakanire ngande tuligeli bali batulikire bali rotasi mitandao yakora tobe ntuba aturato kwa tunakosa zaidi ase bali bali kira semi mitandao bona mwambia chinsemo cha Facebook eti munenene nkagretenga tora mention bali ka ujumbe chabo buna bono Victor Mondomi enda ntobate files tirimba ose files tirimba Jasper Anunda ntobate Anthony Ragori Winnie Mora Bartolomeo Mumanyi Omar James DJ oyakoroka DJ Tom Reyes na boigo Eric Osoro Lawrence Indemo Adrians Kemunto na boigo Dominic Nyamwaka Nyamweya Kefa Otiso Evelyn Mugunde Michael Omanga Ritunda Green Charles Lwanga Mosori boigo Susu Barnabas Kevaso Peter Omari Msadi Melanin Christopher Tandi Jeria Kerubo Moseti Innocent Kebande Sokoro Jared Kagaka Abeba Oyugi Rogers Nyariki negati ya bali gete ujumbe chabo nabo igo mbaroro umete wago swaso murobere kwanyaranga mbali gukwana kende kionsi etimweri okonyore kirete babo 04 obaga ntobwate Dan Kane Ombane Onchiri Natasha Mcute Surambaya Rosafi nabo igo ntobwate Henry Ochoki Daktari Mtune Mdune Rob Mugun Ekemo Maxo wa Michelle Ochumi Peter Okemwa Peter Umari Nyako wasom Ekemo Maxo. Ekemo Maxo. Okay. Nyakwe Wesley, Winnie Mora, Charles Luanga, Cute Boy Lastborn, Shadi Makori, na boy want to water Douglas Rangi, Omar James, Kevin Kegoya, Mosetinos. Mumanyi Joseph Jasper Anunda, Wesley Atemba, na boy ntubate Ocharo William, Enoch Mochere, Dominic Nyamwaka, Nyamweya, na boy Sara Kerubo, ntubate Papa Kefa Otiso, Shadrack Dalton, Erickson Kenyanya, Wiza Crown, Derrick Osoro, Kisi Kingpin, Jared, what? Ritunda Grena huyo namba. Amna banda bangi tara somo montonara igo ndikere iga okorukwa nere richati sundo mumurabu kiarambe kenyerere agoteba nga nkuru asa kurukwa mwanja ebe tugupimete sana tugupimete bana nimbe timu timba kwani bana nimbe timba kwani lisitindira igo nkoroga taka netie bill gakonya kwero gokonya serikalinga ngekolendera umwana no oniko sinyira kwa bill ya shilingi 80 lisitio wate chwe serikali ko boliga obo kimanko umwana igine kebo kiagolete obo kimanko umwana karati ga niki kwale ngekobekere ondo tariko ya gwaka na chibesa less than 100 shillings lakini obwate araria oyore kogotunyo ko ali sitio taka netie deni onkoroga tinko ndo mpesi ndagere Azwano mwanchibuliringa kuikiraga undo chenga chia candidate kurakolera gaiga sensemenye chinsa isatu na magana sensemeri ya Gatembe Fama 102.7 kulinga tujo sangamo mwanchibuli trach kwenda sensemeri yo mweli kegima eyuerabe request ntuga kurwa sensemeri tuantu kurakora mbya muno bali munsi mwatulikira ayitutatura ankioneli tuko nando nyolinga etuani ya Gatembe aigano wika ekiunga butambe asukwe manyia kwegokera gwesemia mchenkuru kwa Geoffrey Nsarigo kwa niaba ya Korean Assembly ndoche Mike Willis na Regalia kigima kemano muishu mutambe Lucas Mugaka watabanga mambo yote 9-10 shukran Daincha cross ende Matilda umwibuli bwatirana ne serikali umwana wa bebi ya seskuru nkuruko Matilda ubaigwa no nkorogo umwibuli gento korangi na kiaya soko mwana mugure chipagi kirege ntogire ntobune sukuru buna bagoteba lakini damage ko ba serikali na inwa kana tabatali breeze umugaka chemisi korogo serikali tuliyosomea mwana etabi